Wel, anwyl gyfeillion, da ni am gychwyn gyda ymddiheuriadau os nag ydy'r cyfieithu ar y pryd. Yn digwydd ar y pryd, ond diolch i'r rhai sydd am gynorthwyo hefo hynny. Yn enwyd i Huw Jones a dwi yma yn sgil y ffaith mae fi wedi cadeirydd ar un o bryd Ymddiriedolaeth Nant Gwrtheyrn. A da ni yma i gofio cael y Clowes. Ychydig ddyddiau cyn y Nadolig oedd hi, pan gethon ni'r newyddion anhygoel o drist bod cael wedi'n gadael ni yn dilyn salwch byr. Meddyg teulu wrth i alwedigaeth, wrth gwrs, ond un a wnaeth gyfraniad cwbl unigryw i fywyd Cymru o'r 70au ymlaen, a hynny mewn nifer rhyfeddol o feysydd gwahanol. Adferiad economaidd, gydag anturail heiar, safonau meddygol a gofal cymdeithasol yng Ngwynedd a Phywys, cysylltiadau rhyngwladol gyda chwlwm Cymru Lesotho ac ymgyrchu gwrth niwclear gyda pawb. Ac fe safodd o hefyd fel ymgeisydd seneddol, deirgwaith. Ond heddiw, da ni yma i gofio a dathlu i gyfraniad a'i weledigaeth o mewn un maes penodol, a da ni'n gwneud hynny ym mhentre'r dysgwyr ar faes Eisteddfod, oherwydd mae cael Clowes gafodd y weledigaeth o adfer pentref Nant Gwrtheyrn a'i droi'n ganolfan i ddysgu'r iaith Gymraeg, a fo yn anad neb arall oedd ar dyfalbarhad a'r egni dros gyfnod hir iawn o amser i sicrhau fod y freuddwyd yna yn troi yn ffaith. A fo hefyd oedd llywydd yr ymddiriedolaeth ar hyd y blynyddoedd. O weld Nant Gwrtheyrn yn ei gyflwr llewyrchus, bresennol, a mynd i waelod y cwm ar hyd ffordd darmac eitha parchus, mae'n hawdd iawn anghofio mae pentref o adfeilion diobaith oedd na ar ddechrau y 70au. Ac mae angen cofio hynny, achos yn hynny o beth y mae'r wyrth drawsnewidiol a sbrydolwyd gan cael Clowes. Ac i'n helpu ni gyda'r cofio yna heddiw, mae gen i gwmni 2 berson, naeth hefyd chwarae rhan allweddol yn y gwaith yna yn y dyddiau cynnar. Dafydd Iwan yn rhannol yn y cyfnod cynnar oherwydd i brofiad fel pensaer, ac Alun Jones a fy'n un o'r tiwtoriad cyntaf i gynnal cwrs yn y Nant, ac oedd hefyd yn gyfrifol am agor y drws i'r iaith Gymraeg i dorothu gwraig cael. Fe fy'r 2 ohonyn nhw, Dafydd ac Alun, yn aelodau o'r bwrdd ac yn ymddiriedolwyr am gyfnodau sylweddol. Mae gennym ni drydydd gwestai hefyd, sef Francesca Sciarrillo, sydd yn awyddus iawn i sôn am y rhan mae'r Nant yn ei chwarae'r dyddiau yma, yn ymhrofiad pobl fel hi sydd yn dysgu'r iaith. Ac fel mae'n digwydd, mae Francesca yn cael ei derbyn i'r orsedd y bore yma, ac o'r oherwydd mae hi'n mynd i fod yn dyn ar ni'n cyrraedd, ond mae fydd y chyfraniad hi yn werthfawr iawn os medrith i gyrraedd mewn pryd. Y cyfrannwr arall sydd gynnon ni ydy cael ei hun. Mae lais o i'w glywed yn y Nant bob dydd yn deud hanes yr ymgyrch i brynu'r pentre a sefydlu'r ganolfan a'r fideo sydd i'w weld yn hen feddygfa Llithaen sydd wedi cael ei hailgodi ar y safle. A da ni am fenthyg rhannau o'r trac sain hwnnw heddiw. A dyma cael ei hun yn sôn am y tro cyntaf iddo fo a Dorothy weld Nant Gwrtheyrn. Weles i'r Nant am y tro gyntaf yn Cadeirydd 65, ac oedd hi'n dod lawr efo fy nghariad, efo Dorothy. Trio dangos dipyn o'r hen wlad iddi hi. Doedd na ddim ffordd fel sydd heddiw yn amlwg. A cyrraedd pen uchaf Clogwyn, a methu credu yn y llygaeth yn there. Wel, wrth gwrs y môr, ond yn mwy na hynny, y pentra yn y gwylod, pobl bach yn ei methu coelio bod na ffasiwn beth yn bod. Gwintyllu'r syniad o ddyn neu 2 o cyfeillion ac o beth ydych chi'n mynd i wneud yn nhw. Wel, mae fi beth am creu canolfan iaith. A rhaid cofio ni sôn am y flwyddyn 71, 72, a gathon ni deddf yn 1967 oedd yn rhoi rhyw fath o status cyfartal neu dylysrwydd cyfartal oedd yn gael fo i'r Gymraeg a'r Saesneg am y tro gyntaf. A roedd yna rei cyrff cyhoeddus yn teimlo rhyw reidrwydd i darparu rhyw fath o wasanaeth yn y ddwywaith. Yn aml iawn oedd yn methu penodi pobl iawn, cymwystera proffesiynol, cymwystera ieithyddol ar yr un pryd. O'n i'n ymwybodol
o'r angen am waith yn yr ardal, I ddeud y lleia. Wedyn doedd y syniad falle yn mhen rhyw munud distaw rhywle beth am i ni cyfuno'r ddau beth. Yr angen am peiriant Cymreigiwr yn ei llaw, yr angen am waith ar y llaw arall. A os felly beth am Nant Gwrtheyrn, a fydde hynny yn opsiwn hyd yn oed. Dafydd Iwan, mae yn bwysig yn tydi cofio mae pentre marw oedd y Nant ar y pryd. Be di'r atgofion di o gyflwr y lle yn y cyfnod yna? Ie, mae'n debyg mae'r geiriau Saesneg sy'n dod i'r meddwl achos oedd y pentre'n cael ei gyfeirio at y fo'n Saesneg fel the deserted village neu the forgotten village neu the dead village fel rhyw fath o atynfa I ymwelwyr I weld y lle yma oedd wedi difa fel lle byw. A mi ges I, o'n i'n mynd I ddweud, mae gen I frith go am Carl yn ffonio acw. Wel, nid brith go, os gen neb am Carl. Oedd o'n un o'r bobl yna oedd yn cael gweledigaethau mor eirias o glir. Oedd o'n gadael argraff arnoch chi, felly mae gen I go o'r alwad ffôn. Carl yn deud I lawr efo fi Nant Gwrtheyrn, I be? Dwi isio sôn am ryw syniad sy'n gen I. A beth o'n I lawr ar ddwrnod oer yn y geia, tipyn o eira'n dal ar lawr, oedd mynd I lawr I Nant Gwrtheyrn yn ymdrech fawr, y dyddi hynny, lawr y gamffordd, berig a deud y gwir. Cael mynd â fi lawr, eista ar garreg oer lif yma yng nghanol yr esgyrn eira, a deud, beth am droi'r pentre yma yn ganolfan iaith? Wel, o'n I wedi cael rhyw gwrs pensaerniaeth ac mae'n debyg bod wedi cysylltu â fi oherwydd y cysylltiad pensaerniol a cysylltiad fel Cymdeithas Tai Gwynedd. Oedd Carl eisoes wedi dangos diddordeb yn Tai Gwynedd ac dwi'n meddwl bod wedi etifeddu tŷ neu ddau I hun ac oedd o am weld sut oedd yn gallu defnyddio'r heini I gyfrannu at hyn oedd o'n gweld fel angen. Wel, tyso fod I gofyn fi'n onest beth o'n i'n feddwl wrth gyflwyno'r syniad yna, fyswn i'n dweud paid â bod yn wirion. Mae yna lawer o bethau mwy ymarferol y gallwn ni wneud efo'n harian a'n amser. Ond doedd Carl ddim y math o ddyn o'ch chi'n dweud bethau fel nawr fo. Oedd o yn gweld potensial y lle yna, lle o'n i'n gweld pentre marw a phroblem aruthrol o geisio droio yn rhywbeth byw. Ond oedd I weledigaeth o mor glir, mor bendant, oedd chi methu troi cefn ni, a mi sticio ni efo fo, ac wrth gwrs, fodd yn iawn. A mae'r adwaith yna, dwi'n meddwl, yn cael ei adlewyrchu yn y clip nesaf yma gan Carl pan ofynnwyd iddo fo beth oedd ymateb pobl i'r syniad. Dwi'n credu mae rhaid I mi dweud parchus oedd yr ymateb, ond dilornus hefyd I radda, os fedrwch chi bod yn dilornus parchus, dwi'n siŵr. Ond pobl meddwl bod yn syniad, ie, canolfan iaith, illa wir, ond, come on, mae yna gwesti ar werth lawr yn Clynog, lle llawr callach, cyfa, gobl sydd angen I chi wneud yn y sefyll I mewn. Ond I mi, doedd ni ddim yn ymateb. Pobl yn tynnu sylw at y ffaith bod o yn ei geiriau nhw pell o bob man, yn gysbell. Ac a ni'n weld hynny yn mantais. Dwi'n credu mod i'n iawn dweud bod llawer iawn o bobl yn weld hynny yn mantais erbyn hyn. Ond roedd hynny yn dipyn o her ar y pryd. Trio dod dros y ffaith bod y lle ar y neilltu o'r byd mawr. A ni'n weld bod yna modd creu awyrgylch arbennig oedd yn cynnal y Gymraeg yn ytrach bod ar y stryd fawr rydyn ni ym Mangor hyd yn oed, lle mae gennych chi'r dylanwadau eitha Saesneg o'ch gwmpas chi yn eitha mynych. Alun, pryd gethoch chi'ch tynnu fewn i'r her fawr yma? Wel, a gweud y gwir, o'n i wedi bod yn athro ail iaith
Dwi wedi bod yn athro ail iaith yn ysgol ramadeg y bechgyn a Montepridd am ryw 10 mlynedd. Ond hefyd, o'n i wedi bod yn cynnal cyrsiau carlam yn Glanllyn a Llangrannog o droi ar wythnos i ddysgwyr yn gyrsiau go iawn yn ytrach na chwarae fel o'n nhw wedi bod yn gwneud cynt. Ond yn ystod yr haf, un haf, fes i a Gwenno Hywyn, y diweddar Gwenno Hywyn, lan y Mangor yn rhedeg cwrs i ail iaith. A digwydd bod gylon ni ddosbarth arbennig iawn iawn. Roedd yno ddarlithydd o Oslo wedi dod draw. A oedd e wedi astudio caradar. Ac wedodd e beth cyntaf, wedodd e, dwi ddim yn teithio bob cam o Oslo draw man hyn i siarad Saesneg. A mynnodd e bod pawb yn siarad Cymraeg ar hyd yr wythnos. Yn un o'r grŵp yna, oedd Dorothy Clowes. Ac fe ddath Dorothy yn ystod y bythefnos yna i siarad Cymraeg fel y gweddill ohonyn nhw. Lwc oedd hi bod un person yn ddigon cryf ac oedd wedi tynnu'r lleill gyda fe. A mi fysa llawer un yn deud fod cael yn ddyn penderfynol, Dafydd, os nad styfnig? Oedd, hollol penderfynol ac hollol styfnig. Ond mae hynna'n mynd gyda pobl sydd yn cael gweledigaeth glaer ac doedd na ddim troi nhw, achos meddyliwch chi, rhain o'ch chi falle ddim yn cofio'r gamffordd, yr hen ffordd lawr i'r Nant. Meddyliwch chi, mae adnewyddu hen Fyrddin yn gamp ar dir gwastad. Ond meddyliwch chi, adnewyddu'r tai na i lawr yn y Nant, ond na ddim darn o goed ar ôl na. Oedd y hippies oedd yn cael y bai, hippies y 50au, 60au, wedi llosgu bob darn o goed i gadw eu hunain yn fyw, mae'n debyg. Felly, dim ond cragen garreg oedd i bob tŷ. A meddyliwch chi cludo offer adeiladu i lawr y gamffordd yna, oedd hynny'n ddoi hun yn berig, un diwrnod, mi drodd y Land Rover drosodd, sawl gwaith, a rolio hanner ffordd i lawr. Oedd y gweithwyr yn dal i fynd, a risgo i bywydau. Mi roedd y gwaith o adnewyddu lawr yn y Nant yn andros o dasg. Ond beth bynnag oedd y problemau yn codi, beth bynnag oedd y risgiau, beth bynnag oedd y damweiniau oedd yn digwydd, a beth bynnag oedd y dadleuon ac oedd na, yn doedd? Llawer iawn o bobl fel yn y maes dysgu, mi sticio nhw efo'r syniad am sbel, ond yn dal i ddadle, diolch werth o chi, diolch werth o, mi allwn ni wneud hyn mewn lle arall. Ond oedd Carl yn benderfynol o sticio fo'r weledigaeth a gwneud i ddiweithio. A dyna ydy'r peth mwyaf sy'n sefyll allan i mi. Yr edmygedd o weld dyn yn aros efo'i weledigaeth, deiad a ddel, gweithio pawb a phopeth fel dydodd rhywun. Oedd yn rhaid iddo ddigwydd. Dewch i ni gael prawf o hynny wrth i ni wrando ar Carl yn sôn am sut gafodd o'r bachyn cyntaf y gallai fod na bosibilrwydd o brynu y pentre. A hynny'n digwydd yn sgil i waith fel meddyg teulu. Un o'n gleifion ar bryd oedd rhaid gan Muriel Knox i gŵr un ar bod yn rheolwr yn y chwarae nhw. A fi'n yn holi hi yn das bod y cysylltiad felly oedd na unrhyw obaith i'r cwmni oedd byr chwarel yma'n gwneud i dros yn gwerthu lle. Aeth yn holi ac yn dod yn oed ddim obaith felly. Ond anyway, dath amser heidio yn blwyddyn neu 2 wedyn, dos Muriel i fiawn ac ar ôl yr ymgorm arferol efo'r meddyg am ei problem. Dyma Heath yn dweud gyda llaw, doctor, dwi wedi clywed erbyn hyn bod y cwmni yn ystyried gwerthu'r lle. Os liciwch chi mynd ar ei hol nhw.
So dyma be nes I, wrth gwrs, nes I cymryd y cam ac yn cofio rhithro lawr I Brynmeddig yn Llanhian ac yn codi'r ffôn ar cwmni ac yn cogio mod i'n siarad ar ran ymddiriedolaeth Nant Gwrtheyrn, oedd ddim yn bod wrth gwrs ar y pryd, a bod gen I ddiddordeb prynu'r lle, a fydde gan nhw ddiddordeb yn ei werthu. Ebyn 75, roedd i'n meddwl bod ni wedi taro bargen efo nhw I prynu'r lle. Ac roedd gen I cyfarfod, oedd e byth yn gofio yn y Waterloo yn Betws y Coed, tafod yna. Ac mae'n diolch wythnos cyn y cyfarfod, nath o ffonio, cwmni ffonio I deud bod y cyfarfod yn cael ei canslo, am bod y cwmni yn cael ei prynu gan Consolidated Goldfields. Ac I bob purpose, roedd rhaid ni'n dechrau trafod o'r newydd. A mi cymerodd hynny 3 mlynedd ar, rhwng 75 a 78 I ni trafod a dyn at gytundeb efo cwmni. Roedd 106 o wahanol cwmnïau, unigolion, ymddiriedolaeth ac yn y blaen wedi dangos diddordeb yn y lle. So pam nath nhw werthu I ni, meddwch chi? Y reswm yn credu yn benna oedd bod ni'n penderfynol. Ond hefyd, bod ni wedi canfasio y byd am gefnogaeth. So bob cyngor ar hyd a lled Cymru, Cymru Amlwg, bob man, cynghorau lleol, cymunedau lleol, cymdeithasau lleol, disebu, diben draw. Nes bod y cwmni yn deall bod ni o ddifri. Ac falle yn anad ddim, ni oedd yr unig un oedd wedi dangos diddordeb yn Cymru cyfan. Mae hynny'n anhygoel yn rhaid 106 o geisiadau gwahanol, achos oedd y sôn ar y pryd o ddrilio am olew, yn doedd, allan y Môr Iwerddon, a'r posibilwydd y gallai Shell ddod yna. Ac yr angen mae I greu ymgyrch gyhoeddistrwydd. Alun, be di'r gof di o'r ymgyrch yna? Fi'n credu bod yn bwysig cofio bod cael yn feddyg teulu un person, ac felly roedd e'n glwm wrth llyffain Llanal Haearn. Felly, doedd ddim dewis ag I ddewis rhywle o'r tu allan, roedd rhaid o fe gael lle yn ei gynefu ni hunan. A dyna pam oedd un o'r resymau heblaw yr elfen rhamantaidd am Nant Gwrtheyrn. Dyna'r rheswm a dewisodd Nant Gwrtheyrn. Ond oedd e'n gweud, oedd rhaid I ni, y gwir plaen oedd, mae cael nath y gwaith o ganfasio. Fe ath ar ôl y cynghorau. Fe nath y gwaith caebarhaw I ddod ar maen i'r wal. Mae'n hawdd anghofio'r ochr mae I Carl, a symleiddio y broses. Ydy'n cael gweledigaeth, gweld menna fanna. Profiad digon tebyg gyda Gwyn Davies efo Antirwain Mawr. Dyn yn cael gweledigaeth, ond oedd o ddim yn bodloni ar gael gweledigaeth a perswadio nhw 2 neu 3 ddod at ei gilydd I drio gweithredu'r weledigaeth. Oedd Carl a Gwyn yn gwneud y gwaith caebarhaw o gysylltu fo pob math o bobl, canfasio nhw pobl fysa'n gallu rhoi cefnogaeth o wahanol fatha, ac mae'n hawdd anghofio, oedd o yn wych ar wneud y gwaith tawel distaw dydd I ddydd yna o berswadio toreth o bobl. Ac mi dynnodd o bob math o bobl I mewn gan gynnwys y teulu brenhinol, wrth gwrs, achos o'n i'n meddwl ar un adeg, o pob beth o'n i'n gwneud, o Prince Charles yn troi fyny, achos dath o I Antirwain Fawr, yn meddwl, o na, a ddo lawr I Nant Gwrtheyrn, ond oedd Carl yn deall, wrth gwrs, chi'n bachu'r bobl yma, defnyddio nhw I agor i'w ddrws, agor i'w bwrs, ac oedd o'n deall y busnes yna. Cofio cyfarfod yn Dre Newydd, adeg Eisteddfod Dre Newydd, a'r bobl rhyfeddau'n troi fyny I ryw gapel yn Dre Newydd,
Huw Jones o'r BBC, arglwydd Davies Llandinam a sawl arglwydd arall. Chymod, oedd o wedi cysylltu gyda'r rhain a'i tynnu nhw i mewn, a mae'n siŵr bod nhw gyd wedi rhoi rhyw hatling yn y gronfa, ond oedden nhw hefyd wedi siarad efo pobl oedd yn allweddol yn y gwaith o gael cymorth, a mi gath o'r un fath gyda help i wneud y ffordd newydd, ac dwi'n cofio un o fo rwan, a nath o gyfraniad aruthrol, defnyddio i gwmni fo i wneud y ffordd, a hwnnw fel cyfraniad am ddim i'r Nant Gwrtheyrn. Hynny yw, oedd y gwaith canfasio na a tynnu pobl ddylanwadol i mewn i'r cylch i gael ei weithio yn aruthrol. A fel oedden ni'n clywed yn y clip yna, oedd na elfen o'r pwysau oedd wedi rhoi ar ARC, o'r elfen o blackmail yn doedd. Oedd o'n chwarae'r gêm yna yn glefer iawn yn gwneud iddyn nhw sylweddoli. Nid yw'r unig gais o Gymru, mae rhaid i chi fod yn ymwybodol o hynny os ydych chi eisiau cadw'ch enw da math o beth, a mi lwyddodd hynny. Ac wedyn mi ddoth yr amser ar ôl i ARC gytuno, mi ddoth i amser wedyn i godi pres, achos doedd na ddim pres, hynny di oedd wedi cynnig i brynu, ond oedd na ddim pres yn y coffre, felly oedd rhaid codi pres, fel hyn yr ath i. Ac 25,000 oedd y swm. Eto doedd gen ni ddim o'r modd ariannol, ond nath y cwmni cytuno i werthu ni ar mortgage. A wedyn taro'r syniad, tasa ni medru cael pobl, pwy bynnag, cymdeithasau, cymunedau, cynghora, beth bynnag, mabwysiadu tai, a nhw yn cyfrannu tuag at y gweddill, bydde hynny yn gweithio. A dyna oedd hanes fatha ar gyfer y degawd gyntaf i wneud o trwy ymdrechion Cymru pen Baladau. A hynny sydd wedi bod, hynny yn sicr oedd yn rhoi nerth i rwy'n i dal ati. A mi oedd yr ymgyrch honno yn ddi hun yn rhywbeth pwysig iawn yn hanes Cymru y 70au. Oedd. Oedden ni'n dechrau tyfu fyny fel pobl i sylweddoli bod ni'n byw mewn byd go galed a bod arian yn angenreidiol i wireddu rhai breuddwydion. Ac oedd na ochr fusnes galed i cael. A fel ti'n dweud, oedd o'n gallu defnyddio math hyfryd o foesol o blackmail hefyd, a rhoi pwysau ar bobl a i helpu nhw fel petai. Oedd y busnes codi arian yma, ac oedd o am iddo fo gael ei wneud o ddifri de. Hynny yw bachu pobl ariannog a tynnu cyfraniadau sylweddol. A rhaid i chi gofio, oherwydd y problemau o adnewyddu adeiladau yn y fath sefyllfa, yn y fath safle, mi roedd yna lot o arian yn cael ei wastraffu neu cael ei golli mewn ffordd, oherwydd bod y gwaith mor anodd. Felly oedd o ddim yn syml iawn, mae hyn yn mynd i gostio 100 pint, diolch y 100 pint i fi. Felly oedd rhaid codi arian i mwyn cadw yn eich unfan bron, ynddo? Oedd bron a bod fatha Eisteddfod symudol. Mae rhan fwy ar arian sy'n cael ei godi yn mynd i dyllen y ddeiad, ond ta waith, cwestiwn ati yna. Oedd cael yn gwybod bod rhaid i ni redeg yn gyflym i gerdded yn aradu, ac mi roedd y gwaith o godi arian yn cael ei wneud o ddifri ar raddfa fawr. Alun, os gen ti nhw atgofion o rai o'r pethau oedd yn digwydd wrth i'r lle gael i draws newid wedyn o ran y gwaith adeiladu, neu oedd hynny cyn i'r amser i ti gael dydyn ni fewn? Na, oedd i mewn o'r dechrau. Y peth cyntaf oedd, mae'r ymwyrydolwyr oedd yn gyfrifol am adnewyddu y tŷ cyntaf, sef ail heiar. Ac unwaith oedd ail heiar yn barod, a fe ddath yn barod, rhyw fath o siap yn barod, mi gynnalwyd wedyn cwrs yn y tŷ hwnnw. Wel, o'n i'n un o'r rai cyntaf oedd yn y tŷ, a oedd un peth, doedd y dysgwyr ddim yn gallu deanc oddi wrthoch chi siarad Saesneg.
achos o'ch chi'n byw dyn nhw, achos o'ch chi'n cysgu'n yr un tŷ nhw, o fore gwynt a nos, o'ch chi'n bita bwyd gyda nhw, felly o'ch chi'n torri ar draws unrhyw fath o seithi-grwydd drwy siarad Cymraeg a'i denu nhw i siarad Cymraeg. Yn y cyfnod hynny, roedd hynny bwysig iawn iawn, ond nhw'n uniaethu fi ar Gymraeg ac felly yn ceisio siarad o fewn patrwm syml falle, ond yn cyfathrebu drwy siarad. Ond oedd dod lawr yno yn broblem. Dod lawr mewn bocs tu ôl i ffyrgu. Dyna ddylwn ni. A troelli lawr y cwm. Wel, o'ch chi'm yn gallu mynd nôl a lan a mynd am dro, o'ch chi lawr yn y Nant am yr wythnos. A digwydd bod, gan bod ti wedi sôn am godi'r ffordd, ond i'n digwydd, un peth o'n well i fi weid, gwaith ymddiriedolwyr oedd unwaith o'ch chi'n ymddiriedolwr, chi oedd yn gyfrifol am wythnos neu ddwy wedyn o gyrsiau. A mwy na bod chi'n mynd yna, o rai chi ddod o hyd i dîm o weithwyr o athrawon i ddod gyda chi. A hynny, wrth gwrs, yn rhad ac am ddim. A talu mi bwyd i hunain. Doedd dim o'r modd gyda'r Nant. Ond yn ei digwydd bod yno, yn yr wythnos codwyd y ffordd, adeiladwyd y ffordd. Jones Rhythyn oedd y cwmni adeiladodd y ffordd. A y cofodd da fi oedd y cerrig mawr yma yn rowlio rawr y bryn fel marfws. Ac sylwch chi ar Nant Gwrtheyrn, welwch chi cerrig mawr ar ochr y ffordd wrth bod chi yn mynd lawr. A rheini wedi cael eu torri mas o'r graig i greu y ffordd. Felly, yr wythnos hynny hefyd, oedd dim gobeith mynd lan i llithfaen am beint, achos oedd i rhy beryglus lawr yn y Nant y buon ni. Diddorol dweud bod Carl ei hun yn dweud bod y ffaith bod y Nant yn anghysbell, neu'n ddiarffordd, yn rhan o'r weledigaeth. Yn yw'r unig ffordd allan nhw ddianc o gwrs Gymraeg i'r môr, de. Y dewis o gyda nhw, dysgu Cymraeg neu boddi. Ond oedd hwnna'n ddiddorol yn dweud bod wedi gweld o'r dechrau bod y ffaith bod y Nant yn lle ar wahân. Gwrs mae'n gryfder rwan, ynddo. Ond oedd o'n gweld hefyd bod o'n gryfder yn y syniad yma o ddysgu iaith, o feistr iaith, mewn lle na fedrwch chi ddim dianc ohono fo'n hawdd. Ond oedd a mae'n bwysig, dwi'n meddwl, i gyfeirio at bobl allweddol fel Berwyn, yr adeiladwr o Lan Sanan, nath gyfraniad aruthrol, achos oedd hi'n bwysig wrth adeiladu, wrth adnewyddu'r adeiladau yma, bod gyda chi rhywun oedd ar ryw grap ar y llythrennau mor bellach oedd adeiladu yn ei cwestiwn. Ac oedd cyfraniad Berwyn, dwi'n meddwl, yn allweddol i gadw'r gwaith adnewyddu ar y llinellau cywir ac i roi'r cyngor iawn ynglyn â'r gwaith, ynddo. Ond mi roedd yr ymdrech o mynd i lawr ac i fyny eto'n rhan o'r rhamant. Dwi'n cofio un o'r troion beth sy'n yn canu i rai oedd ar y cyrsiau cyntaf. Ac o'n i'n gorfod mynd o'na yn y nos, o'n i'n gallu aros. Felly dwi'n cofio cario'r gitar, a dwi'n yn gwybod os ydych chi wedi cael y profiad, rhain o chi sydd wedi bod yn y Nant, ond ar noson dywyll, mae'n ddiawledig o dywyll yn Nant Gwrtheyrn. Ac o'n i'n cerdded i fyny ar yr hen ffordd, drwy'r coed, dim golen yr awyr o gwbl, dim lleiad, dim seran, oedd hi'n fel bol buwch yr holl ffordd. Ac o'n i yn gorfod crafangu'n ffordd yn aml iawn i fyny'r llwybr yma oedd yn gerrig rhydd, ynddo. A mae rhaid mi ddweud, hanner ffordd i fyny, cario'r gitar, o'n i yn dechrau ame bod gweledigaeth cael Clowes yn gyfeiliornis. Ond ar ôl cyrraedd y top, o'n i'n gwybod bod o'n iawn. Ond mae'n bwysig pwysleisio yr anawsterau ffrenol corfforol i'r lle ar y dechrau.
ond rhywsut oedd o'n rhan o'r rhamant, rhan o'r weledigaeth, ond rhan o'r herdd. Gan bod ti, Dafydd, yn sôn am y tywyllwch, a mae'n rhaid cofio hefyd, doedd dim trydan yn Nant Gwrtheyrn. Felly, y dewis oedd dyn ni, neu llai canwyllau, neu lampau, neu dechrau ar hen generator. Ac oedd hwnnw yn hen generator swnllyd i gael y golau. Croeso, Francesca. Sori bod i'n hwyr ni. Mae rhywbeth arall i digwydd bore yma. Sori, ymddiheuriad y pawb, helo. Beth yn iawn. Ydy jyst yn cael dipyn o hanes y nant yn y dyddiau cynnar. Alun, oedd y... Na, iawn, Cymru. Wel, o'n i'n sôn am yr ymgyrch, achos nid dros nos y digwyddodd y gwaith o adnewyddu'r tai. Fi gymodd flynyddoedd yn dod. Mae yna 2 res o dai, mae yna 27 o dai i gyd. Ac mi godwyd arian o ffynonellau gwahanol i adnewyddu pob un o'r rheina yn ei dro. Mae enwau tai Nant Gwrtheyrn i gyd yn dwyn enw y corff neu'r gymuned neu'r gymdeithas neu'r cwmni weithiau nath ariannu'r tai yn y lle cyntaf. Ac mi roedd y gwaith yna yn mynd yn golygu bod yr ymgyrch yma'n estynedig ac yn, i mi, mae'r Nant wastad wedi bod yn symbol ofnadwy a bwysig ym mywyd Cymru. Symbol ar y naill llaw o ddirywiad a hyd yn oed o farwolaeth, cymuned, diwylliant, ac wedyn o adfywiad. A mae hwnna, dwi'n meddwl mae unrhyw un sy'n mynd i'r Nant y dyddiau yma, mae cael yr egni yna yn ôl o'r ffaith bod y trawsnewidiad yma wedi digwydd yn sgil gweledigaeth cael yn beth ofnadwy o bwysig. A dwi'n mynd i droi at Francesca rwan i ni gael dipyn bach o flas beth y mae mynd i'r Nant yn ei olygu y dyddiau yma i rywun sydd am ddysgu'r iaith. Ar y top. Ar y top, sori. Na, yn y canol. Sori. Sori, ydy pawb yn neu allan ai just siarad yn... Os ti'n gallu cael ein benthyg yn Alun. O, ydy hynny'n iawn? O, diolch. Sori, dwi wedi achosi bob math o drafferth yn barod. Mae'n drwg yna i pawb ac yn gyheiriadau eto am fod yn hwyr. Wel, am cwestiwn da, jyst i sôn chydig bach am profiad fi efo'r Nant, nes i fynd i Nant G, chydig o fisoedd yn ôl, eitha ddiweddar, a nath y profiad yna newid fy mywyd mewn ffordd, achos dwi wedi bod ar daith i ddysgu Cymraeg am tua 10 mlynedd rwan, a nes i fynd i'r Nant i fynd ar cwrs glwywi ysgrifenedig i gwella fy sgiliau ysgrifenedig yn Gymraeg, achos dyma be mi wysyn ni'n licio wneud yn y dyfodol, mi wysyn ni'n licio sgwennu mwy a mwy yn Gymraeg. Ac oedd o'n just anhygoel o brofiad, oedd yr eiliad gyntaf yn cyrraedd, oedd o fel freuddwyd mewn ffordd, ac oedd na egni just hudol, magical yna, a dwi'n cofio rhywun ar y cwrs yn dweud, sy'n ni'n gallu roi'r egni Nant G mewn botel a mynd efo adra, mi fysyn ni yna, dwi'n hollol cytuno efo hynna. Oedd o'n profiad arbennig fel dysgwr, achos o'n i efo'r cyfle i ymgolli fy hun yn y Gymraeg mewn lleoliad mor brydferth, ac o'n i'n gwneud ffrindiau, dwi dal i siarad efo'r ffrindiau dwi nes i wneud yn ystod yr wythnos o'n i yna, a dwi'n desperate i fynd yn ôl, dwi just wrth fy modd, ac oedd yr tutor yn wych, oedd y cefnogaeth yna yn arbennig, ac oedd o'n hyfryd achos o'n i yna fel rhan o criw dysgwyr a siaradwyr eitha uwch, glwywi oedd y cwrs, ond hefyd oedd yna cwrs blasu yn mynd ymlaen ar un pryd, ar un wythnos. So oedd yna cymysg o pobl hollol newydd i'r iaith a pobl fel fi sydd wedi bod yn dysgu am dipyn o flynyddoedd. So oedd yn hyfryd siarad efo nhw a trio annog nhw i gario ymlaen a just ymgolli ei hunan yn yr iaith, achos os maen nhw'n lwcus fel fi, fydd o'n newid ei bywyd. Oedd o'n anhygoel o brofiad. Wel, dwi'n siŵr os
cael, wrth gwrs, wrth i fod yn clywed y dystiolaeth yna sydd mor allweddol i ddilysu'r weledigaeth yna. Ni oedd yna gyfnod, wedyn dwi'n troi at Dafydd ac Alun eto fan hyn, yn yr diwedd 80au, 90au, pan nath hi'n eitha dyrus ar y nant. Ac eto, mi roedd dyfalbarhad cael yn rhan o sut y dithpwyd drwy'r cyfnod yna. Does am pwrpas wyngalchu y broses, achos mi oedd yna gyfnodau anodd iawn. Nid yn unig o safbwynt ariannol, ond o safbwynt holl lwyddiant yr ymdrech. Ac oedd yna degau pan oedd hi'n agos iawn at chwalu. Ac roedd yna anghytundeb ymhlith yr aelodau ynglyn â'r rhai camau ar y daith. Ac mi ath y dadle ar adegau yn bir bersonol. Ac wrth gwrs Carl oedd y prif darget ar adegau anodd fel yna. Ond oedd Carl yn medru codi i'w chlaw y dadleuon. Ac eto, oedd o'n hollol benderfynol, oedd o'n glynu at ei weledigaeth, ac roedd o fel arfer yn mynd i ffordd i hun, ond oedd o'n gwybod bod rhaid iddo fo gario digon o bobl efo fo. Ond doedd o byth yn iselhau ei hun i fynd i ddadle ar lefel bersonol. A dyna'i gryfder o, dwi'n meddwl. Oedd o'n codi i'w chlaw y dadleuon yn aml iawn ac yn ennill drwy 10 yn y pen draw. Ac, dydych chi ddim yn cael pobl sy'n gwireddu gweledigaethau ar y raddfa yma heb i bod nhw'n medru goroesi stormydd ar y ffordd. Ac mae rhaid cydnabod hynny. Oedd gynno fo'r ddawn oherwydd y personoliaeth addfwyn ma oedd gynno fo, ond oedd hefyd oedd na ddir yno hefyd ynde. Ac oedd o'n medru hwylio drwy'r storm. Ac Alun, oedd hyn yn golygu aberth bersonol hefyd yn doedd iddo fo? Wel, mae'n rhaid i chi sylweddoli, doedd ymddiriedolaeth Nant Gwrtheyrn ddim yn ymddiriedolaeth gyfyngedig. Hynny yw, yr ymddiriedolaeth oedd yn gyfrifol am y dyledion. Felly, oedd cartrefi ni yn Eisteddfod Machynlleth arna, yn un o'r eisteddfodau mewn peryg, os oedd y lle mynd i gwympo. Falle bod bai arno ni fel ymddiriedolwyr, oedd gormod o athrawon yno sydd ddim yn bobl busnes fel fi, a ddim digon o bobl busnes. Eithriadau o rywun fel Berwyn yn weithiwr yn y byd adeiladu ac yn gwneud gwaith ymarferol. Ond i gadarnhau beth oedd Dafydd yn gweud am Carl, dwi'n cofio mewn cyfnod lle oedd dyledion yn eithriadol o uchel, Carl yn cael mewn ewyllus i'w deulu. A Carl yn cyflwyno'r arian, gwerthu'r tŷ a cyflwyno'r holl arian i Nant Gwrtheyrn. Hynny yw, oedd e'n fodlon a berthu ac roedd gyda fe wrth gwrs 4 o blant. Ond oedd e'n fodlon a berthu dros yr achos a dros Nant Gwrtheyrn. A sy'n byd at chi weid yn fwy na hynny i ddangos mawredd Carl. Felly mi gariodd Carl a dorodd i wrth gwrs faich trwm ar hyd y blynyddoedd. Mi oedd yna gyhuddiad y drodd allan i fod yn ddi-sail, gyhuddiad o dwyll yn erbyn y cyfarwyddwyr ar y pryd, a mi arweiniodd hynny at achos o enllib yn erbyn HTV a'r achos hwnnw yn cael ei ennill yn y pen draw mawr ryddhad iddyn nhw. Ac wedyn yn 97 rheidrwydd i gau'r ganolfan mwyn ail sefydlu ar sail ariannol cadarnach. Felly nid ar chwarae bach oedd cario y math yna o bwysau. Francesca, oeddech chi'n ymwybodol o rywfaint o'r hanes yna pan oeddech chi'n mynd i'r Nant? Dim yn penodol, ond dwi'n teimlo fel o'n i deud am yr egni y Nant. Dim yn penodol, ond
dwi teimlo fel be mae'r nant yn golygu gymaint o ddysgwyr ar draws Cymru, ar draws y byd, mae'n siŵr, dwi'n siŵr, yna dipyn o bobl sydd wedi trefeilio i fynd yna. Mae'n just, ar ran dysgwyr, I suppose, swn i'n licio deud, faint o diolchgar ydyn ni bod llefydd fel na yn bodoli ac yn parhau oherwydd gwaith fel yr gwaith nath cael wneud, a faint o ddiolchgar yw ddysgwyr bod gennym ni cyfleusterau a'r fath o cwrsiau a gweithgareddau a bob math o pethau diwylliannol gwahanol i helpu ni ar un ffordd, ar un taith i ddysgu, ia. Gai ychwanegu ddau bwynt bach. Y pwynt oedd ti Alun yn neud ynglyn â bod na brinder o benne busnes ar yr ymddiriedolaeth. Mae'n debyg, tas yna fwy o bobl busnes na bys yr lle wedi cael ei gau. Dyna di'r ffaith amdani, de. Hynny yw, oedd na lawer o bethau'n cael ei gwneud o ddim yn gwneud synwyr busnes. Ac felly, y weledigaeth oedd yn cario'r dydd. Felly, oedd hi'n bwysig bod yna ambell i ben busnes, ond fel dwi'n dweud, y lleill oedd yn cario'r freuddwyd ymlaen. A'r ail beth ynglyn â Nant, fel mae Francesca wedi egluro, mae o'n symbol bendigedig o adfywio rhywbeth oedd wedi marw. Dach chi'n gwybod, mae symboliaeth hynna, mae arwyddocad hynna yng Nghyd-destun Cymru a'r iaith Gymraeg yn aruthrol. Dach chi'n gwybod, y pentre oedd yn cael ei gyfeirio ato fel y pentre marw, y pentre wedi darfod, a'r bobl wedi mynd. Eto, erbyn hyn, yn llawn bwrlwm ac yn llawn egni ac yn symbol o adfywiad yr iaith Gymraeg. Felly, mae arwyddocad symboliaeth Nant Gwrtheyrn yn aruthrol. Ac wrth gwrs fe ganwyd can yndo, gan ac eraill, a bod troedd yn clywed honno, byw fyddi Nant Gwrtheyrn. Hynny yw, oedd o'n gofyn am y weledigaeth yn ffordd, de. A dyna gyda llaw y defnydd cyntaf o yma o hyd. Cwm Nant Gwrtheyrn, rwy ti yma o hyd. A sgwennodd text hwnna blynyddoedd cyn i fi sgwennu. Dewch i ni glywed geiriau sut mae cael ei hun yn crynhoi yr hyn oedd o'n i feddwl o'r Nant. Yn sicr mae hyder yr ardal wedi newid, os ni'n dweud yn sylweddol iawn. Cos mae pobl yn dod yma o bob man yn y byd, ond hefyd yn anad ddim y pwysica falle di'r Cymru sydd wedi colli cyfle i cael ei iaith ar yr eilwydd pan oedd nhw'n ifanc yn yr ysgolion neu adra. Yr miloedd lawer 30,000 mae'n debyg o bobl sydd erbyn hyn wedi bod trwy yn drysan ni, sydd wedi cael y cyfle i cael blas ar ei mamiaeth, ar yr iaith brydomol Cymru sydd wedi cael ei cywasgu dros y canrifoedd, ond sydd gobeithio yn adennill tir erbyn hyn. Ac os gai ychwanegu, ynglyn â'r blynyddoedd diweddar yma, achos fel aelod o'r bwrdd ers 2006, y cof sydd gen i mewn cyfnod llawer llai helbulus i raddau, ond eto cyfnod o gynnydd, ydy'r dyfal barhad yma bod cael yno ar hyd y blynyddoedd drwy'r amser yn procio, yn gwthio, yn cyflwyno syniadau, yn gofyn cwestiynau, ac yn mynnu bod y meddwl yn dal yn fyw ynglyn â'r hyn y gall y Nant i wneud, yr hyn y gall y Nant i gynrychioli. Un enghraifft dda iawn o hynny, dwi'n meddwl, ydy yr hen feddygfa Llithfaen, sydd bellach wedi cael ei hailgodi ar dir Nant Gwrtheyrn. Cwt zinc ydy hwn, a dwi'n cofio cael, mae'n siŵr bod hyn yn mynd yn ôl i tua 2008 pan grbwyllodd o'r syniad yn y lle cyntaf, bod yr adeilad yma ar gael, ac oedd o'n meddwl bod yna'n syniad da iddo fo gael ei ailgodi ar dir y Nant. A dwi'n meddwl ymateb rhan fwyaf o aelodau'r bwrdd ar y pryd rhy fath a'r aelodau gwreiddiol yna gafodd yr her reit ar y cychwyn oedd, wel,
tybed ydyn ni wir eisiau cwt zinc fan hyn, dyn ni yn gwario lot o awr y bres ar wneud y lle yma neis, ai dyma be dyn ni eisiau. Ond, drwy ddyfal barhad a pobl yn parchu cael ei weledigaeth, mi godwyd y cwt zinc y llynedd. Ac fe a'i gorwyd o gan y Dr Eilir Hughes, ac mae o'n cymryd i le yn berffaith, achos mi fedrwch chi fynd i'r hen feddygfa yna, a mi fedrwch chi ail fyw y profiad o fod yn disgwyl i'ch cael eich gweld gan Dr Clowes yn knee surgery. Ac mi fedrwch chi hefyd, drwy ryfeddwyrth y cyfryngau, eistedd yna yn y stafell aros, a gwrando a gwylio ar cael yn deud i hanes, hanes codi'r nant a'r holl ymdrech a fi. A mae o'n gyfuniad perffaith ar gyfer unrhyw ymweliad. Mi gafodd cael ei ffordd, mi wireddodd i weledigaeth fel arfer. Ac mae jyst ofyn i chi wrach i gloi mewn ychydig eiriau eich teimladau chi ynglyn â sut y dylid dathlu cyfraniad cael yng nghyd-destun yr iaith a dysgu'r iaith yn benodol. Dafydd? Os ga i ddechrau dwi'n sôn am y cwt yna, mae'n atgoffa fi o gwt Alun Thomas yn Dalachan. Mae'n debyg iawn o ran maint a'r lliw, ond mae'n gymaint pwysicach, oherwydd y cyfraniad a'r hyn mae'n sefyll drosto. Dwi'n meddwl bod Cael Clowes yn un o'r bobl na fyddwn ni'n dod gyda'r amser i sylweddoli ac i werthfawrogi fwy gymaint o gyfraniad nath o i Gymru. Mae hi wedi cyfeirio yn fyr at y gweledigaeth eraill, ond oedd o ddyddiau cynnar iawn pan benderfynodd o ddod yn ôl i Gymru a penderfynu fynd yn feddyg i Lanal Haearn, oedd o'n gweld y weledigaeth gyfan. Nid yn unig adfywio'r iaith, ond adfywio'r economi, adfywio bywyd cymunedol, cael gwaith i bobl yn ei cynefin, cael cartrefi i bobl yn ei cynefin. Oedd o'n gweld y darlun cyfan, ac mae o mor gyfoes, mor berthnasol i ni heddiw. A dwi'n sicr y byddwn ni'n ei weld o'n y dyfodol fel un o'r Cymru pwysica yn y cyfnod yma. A wnaeth, nid yn unig cael gweledigaeth, ond a wnaeth gyfraniad ymarferol i gyfarfod a'r heriau mwyaf sy'n yn wynebu ni fel cenedl. Alun? Dwi'n credu mai Nant Gwrtheyrn ni hunan ydy cofeb i cael. Bodolaeth Nant Gwrtheyrn, sicrhau bod Nant Gwrtheyrn yn para'n llwyddiannus fel canolfan iaith. Mae'r canolfan iaith bellach wedi sylweddoli nad ydy dim ond gwersi Cymraeg yn mynd i gynnal canolfan. Dyna falle'n camgymeriad ni ar y dechrau, ond ni'n meddwl bod y gwersi yn mynd i gynnal canolfan, bod eisiau rhywbeth mwy, a i chi wedi cael ffindio ffyrdd o godi arian mwyn gallu cynnal y cyrsiau. Ond cynnal y cyrsiau, datblygu'r cyrsiau, sicrhau o hyd bod y cyrsiau yn cael blaenoriaeth, a rhyw fath o blaenoriaeth. A fi'n gwybod bod rhaid cael yr arian, ond sicrhau bod y dysgu yna. A fe fiolch chi ar hyd cyn Covid yn gwahodd ni Cymru Cymraeg mewn i siarad bob rawnd i Mercher gyda'r dysgwyr. Fyddwn ni'n hoffi gweld hwnna yn parhau a tynnu'r gymdeithas mewn fel rhan o'r Nant Gwrtheyrn. Francesca? Wel, sut i ddilyn y ddau yma, dwi'n hollol cytuno, ac fel rhywun sydd wedi profi un o'r cwrsiau, dwi'n meddwl parhau i darparu a datblygu yr cwrsiau a chreu y cyfle i ddysgwyr cymdeithasu efo'r pobl lleol. Dwi'n cofio, o'n i'n lwcus iawn i fynd i'r FIC, dwi eisiau deud, yr tafarn, ac cyfarfod dipyn o bobl lleol, ac oedd pawb yn croesawgar iawn, ac yn helpu ni'n dysgwyr i gymdeithasu ac yn sgwrsio ac yn ymarfer.
addysgu mewn cariad efo Cymru a'r iaith Cymraeg, a dwi'n meddwl bod yr nant yn lle arbennig iawn, a dwi jyst yn gobeithio bod o'n mynd o'n nerth, hwn di'r dywediad, dwi'n meddwl, dal dysgu cofio. Felly, eto fi fyswn i'n jyst licio deud diolch i bawb o'r nant am popeth maen nhw'n darparu i ni'n ddysgwyr, diolch. Diolch, Francesca, diolch i chi'ch tri. Dwi'n meddwl fysa'n briodol gorffen hefo geiriau cael ei hun, mae hon yn ei hunangofiant o sydd yn cwmpasu'r holl feysydd, nid dim ond y maes sydd yn ymwneud â'r nant. So dyma ei eiriau efo ar ddiwedd y benod sydd yn ymwneud â'r nant. Mi ddim yn ymwneud â Nant Gwrtheyrn nes 45 o flynyddoedd. Profiad sydd wedi arwain at ailforgeisio ein cartref, aberthu sawl cyfle proffesiynol, brwydro ac ennill achos enllib yn erbyn a chael fy mygwth yn gorfforol. Ar adegau, mewn cyfnodau o ddigalondid, roedd y cyfan yn ymylu ar hunllef. Ond wedyn, mae asbri'r dysgwyr yn oriau man y bore, llwyddiant cymaint ohonyn nhw a'i sylwadau gwerthfawrogol, heb sôn am y gefnogaeth a gefais gan deulu a ffrindiau yn rhoi'r cyfan yn ei gyd-destun. Mae atgofion fel yna yn bwysicach yn y pen draw. Bod amrediad yr emosiynau wedi siglo o'r naill ben i'r llall, bu'r profiad o sicrhau dyfodol i'r nant, hwb i'r iaith a chyflogaeth i lawer yn fraint aruthrol, a does dim pylu ar y weledigaeth wreiddiol. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am helpu ni gofio cyfraniad cael.